Si Otong mana ini? Lah ono dia nu anak. Je, nih anak, emak menyariin ke depan-depan. Nggak taunya mah main di belakang. Warungin emak gih. Ada ayah. Sini duitnya. Nih, jangan lama-lama ke warungnya. Wah, ada si Jamal nih. Weh Mas, ke warungin gua gih. Di ke warung, bung lah. Ji nggak mau, ntar gua upain. Udah sana. Ya udah sini. Diupain mama, dasar bocah. A few moments later. Utang nih. Lama amat tuh, tibang disuruh ke warung begitu aja lama jasa. Tong, mana tong, upah gua tong. Upah-upah, giliran upah mah inget. Sini. Kalau mau upah, diam sini. Mak. Lu ke warung lama amat. Mana sini? Mak, upahnya mana? Ah lu, giliran upah ya inget. Nih. Ji, kan segini doang, Mak. Atau kurang. Maunya berapa lu? Biasa juga 2.000. Oh no, si Jamal emang anu orang nggak mau diupahin. Lah, kan ke si Jamal-Jamal. Kan gua menyuruhnya lu. Tadi si Jamal saya suruh, Mak. Si Jamal minta upah. Gimana urusannya lu? Gua kan nyuruh lu. Kenapa lu nyuruh orang lagi? Cepet tua lu. Bodoh lah, itu mah urusan lu. Waduh, kasihan ini mah si Jamal. Mal, yang sabar ya. Mak gua mah emangnya begitu.